Las intensas lluvias del día de ayer 24 y madrugada de este 25 de agosto generaron en carretera de la Sierra Norte de Oaxaca cierre momentáneo al paso vehicular por deslaves. Las afectaciones mayores se registran en el kilómetro 175 sentido Oaxaca-Tuxtepec y en los kilómetros 74, 100 y 143 a 50 metros del puente Xoveto del municipio de Ixtlán de Juárez. Autoridades señalaron que maquinaria pesada se encuentra en el lugar para agilizar la reapertura de la circulación lo más pronto posible. Con información de corresponsales para el Piñero Periodismo y Debate, Citlali Cid.